بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. ТӀаккха тахана вай дуьйцур долу дакъа иза باب وجوب أمره أهله وأولاده المميزين وسائر من في رعيته بطاعة الله تعالى ونهيهم عن المخالفة وتأديبهم ومنعهم من ارتكاب منهي عنه. ДӀеха дакъа ду. ХӀокху декъехь вай дуьйцур дерг хӀун ду? Стага шен охӀланга, шен берашка, кхидӀа шена муьтӀахь болчу нахе Дела АллахӀан муьтӀахь хила аьлла омра дар. Иштта вон хӀума Далла хилпало ярах уьш юхатохар, уьш Ӏамабар, царна диканиг хьехар, тӀаккха иштта вон долу хӀума ма де алар. Цунах лаьцна хир ду цхьа дакъа. قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху: «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها». Омра де хьайн охӀланга ламаз де аьлла. Иза омра де хьаьнга? Хьайн охӀланга. Вай стага шен охӀлане ламаз де олуш хила веза. Цу тӀехь собаре хила боху АллахӀ Дала. وقال تعالى, иштта Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». ХӀай ийман диллина болу нах, шаьш а, шайн доьзалш а кӀелхьарбаха жоьжахатех. Цундела хьо кӀелхьарвалар кхачам бац, хьайн доьзал кӀелхьарбаккха безаш бу цу жоьжахатех. Уьш кӀелхьарбахар муха хуьлуш ду? Царна диканиг Ӏамадарца, диканиг хьехарца, вониг царна, вочу уьш гена бахарца, иштта хила дезаш ду. Цундела доьзална тӀехӀоттийна ву вай хӀора. Доьзална сагатдан дезаш ву. Уггар хьалха дина ву. Ламаз царна Ӏамадар, деша царна Ӏамадар, тӀаккха сураташ царна Ӏамадар, гӀиллакхаш царна Ӏамадар. Иза вайна тӀехь долуш долу хӀума ду иза. وعن أبي هريرة قال: أخذ الحسن بن علي تمرة من تمر الصدقة فجعلها في فيه. Хьасанна Ӏелин кӀант, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀан кӀант. Цо сагӀанах цхьа хурма хьаийцира. Хьаэцна и бага юьллучу хенахь Пайхамар элира цуьнга: «Ках, ках», аьлла. «ارم بها», то есть «ках» бохург ду, иза вай маттахь «Ӏадита» бохург санна олуш ду цара хӀума къахкочу хенахь. ДӀакхосса, элира Пайхамар, и хурма, дӀа ма яа иза аьлла. «أما علمت أنا لا نأكل الصدقة», хьуна ца хаьа вай сагӀа дууш доций? ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀийнан нах а сагӀа цара дууш дац. Царна совгӀат ду хьаоьцуш дерг, сагӀа цара хьаоьцуш дац. Цундела и жима валахь Хьасанна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, Ӏад ца витира иза, и яа. ДӀакхосса иза, элира цо. Цундела бер жима дара аьлла, цо цхьа хӀума дечу хенахь, цу хӀуманга, цо и дича къа дацахь, цунна марздан мегар дац, ма де ала деза, масалан. Масалан, бер цхьанхьа, цхьанна цхьаъ тухуш ду, ма тоха олахь цуьнга. Бер, масалан, музыкашка ладоьгӀуш ду, ма догӀа олахь, дӀайоккхахь иза. Цунна шена-м къа хир дац, эцу меттехь дӀа ца язъе. Ну, хьо ву и ларвала везаш верг, цу хӀуманна тӀехӀоттийнарг. Иштта, масалан, цхьа вон хӀуманашка хьоьжуш ду бер. И цунна къа ца хуьлура бохуш диц ца деза иза. ХӀунда аьлча и жима долуш дуьйна цунна чудуьрш ду иза, цунна марзлуш хӀума ду иза. Сразу и бер дӀадоккхахь и цу хӀуманна тӀера. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьасане ма аллара. ТӀаккха иштта Абу Хьафс Ӏумар бин Аби Саламас боху, Ӏабдулла бин Ӏабдил Асад, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош хилла и кӀант, цо боху: «كنت غلاما في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم». Со элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош вара со, и жима кхиъна вогӀуш кӀант вара со, хӀинца совершеннолетний вацара иза. ТӀаккха гӀай метта хӀоьттина а вац иза. «وكانت يدي تطيش في الصفحة». ТӀаккха сан куьг иштта и бошхап чу, цхьанхьа кховдийча, вукхунахь кховдийча тарелкан чу, иштта яа хӀума йора ша боху. Хьалхарниг ца юуш, хӀокхара хьаоьцу, вон дехьара хьаоьцуш иштта. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира соьга: «يا غلام، سم الله تعالى وكل بيمينك وكل مما يليك». ХӀай кӀант, элира Пайхамар, АллахӀан цӀе яккхахь яа хӀума юучу хенахь, бисмиллахӀ ала, хьайн аьтту куьйгаца яа, хьайна уллехь ерг яа аьлла. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхо хӀума Ӏамийна цунна. Делан цӀе яккхар, гӀиллакх ду Ӏамош цу кӀантана, бисмиллахӀ алар, шен аьтту куьйгаца яар, шена уллехь ерг яар. Оцу цхьанхьа хьаоьцуш, важа хьаоьцуш, и хӀумаш ца леладайтар. Иштта аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». ХӀара вай дийцина хьадис ду, шу хӀора Ӏу ву, шу хӀоранга а хоттур долуш ду, шен Ӏуьналлех лаьцна. ТӀаккха الإمام راع ومسؤول عن رعيته. Имам, то есть хьалхаваьлларг ву кхузахь халифа иза. Цуьнга шена муьтӀахь болчу нахах лаьцна хоттур ду. والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته. Стаг шен доьзалехь Ӏу ву иза. Цуьнга хоттур ду шен Ӏуьналлех лаьцна, хьан доьзалех лаьцна хьоьга хоттур ду. والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. Зуда шен хӀусамден хӀусамехь Ӏуьналла деш ю иза. Хьан хӀусамда цӀахь воцчу хӀусам ларъе езаш ерг, и цуьнан сий лардан дезаш ерг ю иза. Цуьнга а хоттур ду шен Ӏуьналлех лаьцна. والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته. Масалан, хьадалча слуга, лай, масалан. Иза тӀаьхьа шен эла вара, и цуьнан даьхнех, цуьнан даьхнех хьокъехь иза Ӏу ву. Иза лардан дезаш ву шен Ӏуьналла. Цуьнга а хоттур ду. فكلكم راع ومسؤول عن رعيته. Шу хӀора Ӏу ву, шу хӀоранга хоттур ду, баха пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Иштта баха пайхамар: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين. Шайн берашка ламаз де ала, омар деш, де ламаз, хьан вара дӀахӀотта ламаз де ала, 7 шо кхаьччул тӀаьхьа. 7 шо хьалакхаьчча. Кхин хьалха ахь дайтарна дика ду, марздала. Но цулла ахь и 7 шо кхаччалц ахь и ца дичи хьуна къа долуш хӀума дац, но 7 шо кхаьччи Ӏамо дезаш ду бер. Хьан вала Ӏенех ламаз дел, дӀахӀотта ламаз дел олуш. واضربوهم عليها وهم أبناء عشر. Амма церан 10 шо кхаьччи тоха а тухуш дайта цаьрга. Човха а веш дайта иза, 10 шо кхаьччул тӀаьхьа уже ледарло еш валахь. وفرقوا بينهم في المضاجع. 10 шо кхаьччул тӀаьхьа уже цхьаьна буьйсуш балахь дӀасакъасто беза уьш. Цхьана метте ца буьйшуьйтуш. Иштта аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иза хьадис ду, жимма тера догӀуш маьӀна ду. ТӀаккха: علموا الصبي الصلاة لسبع سنين. Беран ламаз Ӏамаде 7 шо кхаьччул тӀаьхьа. Вукхунах ламаз дайта омар деш аьлла ду, воккхахь ламаз Ӏамаде. Иза Ӏамадо хан ю иза, дойту хан ю иза. Ну, цул хьалха ахь дар дика хилар бен кхин цхьа а хӀума дац иза. Ну, 7 шо кхаьчча иза бер мумаййиз олу хӀума къасталуш хӀума хан ю иза 7 шо кхачар. Цундела и ламаз де аьлла, уже 7 шо кхаьчча хӀума къасталуш ду и бер. واضربوه عليها ابن عشر سنين. Амма 10 шо кхаьччул тӀаьхьа тоха а тухуш дайта аьлла. Иштта ду доьзал хьокъехь дерг. И дийца чӀогӀа дукха долуш хӀума ду иза. Доьзал и кхиабар, иза хаза нехан санна йоккха политика хила еза бер кхиочу хенахь. И беран марздар ламаз, тӀаккха марха, Ӏамал-Ӏибадат. ХӀунда аьлча берана ша марзлуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча цунна хӀинца и цунах хуьлуш йолу ял, и цуман кӀорге ойла я бер ду иза. Ну, ахь цунна жим-жим хаза доккху ахь цунна, масалан. Сурат Ӏамадойта ахь цунна, масалан, цхьа хӀума ло ахь цунна, ахча ло ахь цунна. Тахана иштта Ӏамор ду цо иза. Ну, цунна Ӏама хилчхьана коьрта. Кхана уже шена Ӏаман баркаллаш бохур ду цо, иштта Ӏамайтина шена, и дика дара иза бохуш. Цунна Ӏемина хир ду иза уже. ТӀаккха массо а агӀор, масалан, цхьанхьа дуьгар ду, хӀара дийр ду бохуш дайта деза, ламаз хӀума дича бер хьастадеш, поощрять деш эцу хӀуманна. Иштта разный методаш лело еза. Цхьацца хенахь, масалан, мегаш долу ловзарш ловзайтар. Хьасан Басрис олуш хилла, масалан, бераш ловзуш долуш, ма ловзайта уьш аьлча, Ӏаддита уьш олуш хилла цо. Баккъала и ловзар церан бӀаьсте ю аьлла. То есть церан самукъа долу хӀума ду иза, берийн самукъа долу хӀума ду ловзар. Цхьаберш муха, цхьа мел долу хӀума запрещать дан гӀерташ хуьлу беран цхьа ловзар доцуш. Хир дац царах хьуна, жима волуш дуьйна Ӏилман тӀевирзина бер хуьлуш дан а дац иза. Исключение ю уьш, масалан, цхьа жима волуш дуьйнаш бер Ӏилма а деш хьалакхе, масалан, Шайхул Ислам Ибн Таймия, масалан, Ибн Джавзи, цхьа бер долуш дуьйниг хьалакхена, кху Ӏилма деза а дезаш дуй, серьёзный цу моментехь. Иза цхьа наггахь ме хуьлуш хӀуманаш дац уьш. Бера, масалан, шен цхьа хӀуманах самукъа долуш делахь, ловзуш делахь, и цунна запрещать дан ца деза. Ловзайта деза бер, самукъа далийта деза, хьарам хӀума ца хилчхьана. Амма вместе с этим ламаз дайтар. Хала ма дац и бер ву, масалан, ши кхо минот тоьур ю цигахь ламаз деш. ТӀаккха иштта и ламаз дойтуш, хӀара дуьхьал догӀуш хӀума дац и шиъ. Шиъ совместить далуш хӀума ду иза. ТӀаккха باب حق الجار والوصية به. ХӀинца дуьйцур ду дакъа, лулахошца дика хилар. Цу лулахошца дика хила аьлла, вайна весет дина хилар. Дала баха: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا». АллахӀан Ӏибадат де, цуьнан цхьа а декъашхо ма ве. «وبالوالدين إحسانا», деца-ненаца дика хила. «وبذي القربى», гергара нахаца дика хила. «واليتامى», боберашца дика хила. والمساكين, миска нахаца дика хила, والجار ذي القربى, лулахочунца дика хила, хьан гергара волуш волу. Гергара лулахо, масалан, шича ву, хьан лулахь ву, цуьнца а дика хила. والجار الجنب, генара волуш волу, хьан гергара воцуш волу бохург ду-кх иза. Хьан гергара воцуш волу лулахочунца а дика хила. Шиннеца а дика хила везаш ву. والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. Иштта, масалан, والصاحب بالجنب аьлча, хьоьца некъахь волуш волу стаг аьлла маьӀна даьккхина тафсирехь. ТӀаккха цуьнца а дика хила, я хьоьца даим хуьлуш волу стаг, зуда а хьахийна кхузахь, цуьнца дика хила. Некъахочунца а дика хила, некъахь висина волуш волу стаг, масалан, чу вигина, хьошалла деш цунна. وما ملكت أيمانكم, шайн куьйга кӀелахь болу гӀарабаш, наложницаш, тӀаккха лай, цаьрца а дика хила боху. Вай дино иштта тӀекхойкхуш, даже лайца а хьо дика хила везаш ву. Лай шен бакъонаш ю. Тахана маьршанехан йоцуш ма бакъонаш ю динехь, лайца вай ларъян езаш. Иштта Ӏайшата боху, Ӏайшата ибн Ӏумара аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Жибрил соьга весет дечуьра лулахочунца дика хила бохуш, сецца ма дацара, суна мотталца, эцу сан лулахочо сан ирс оьцур ду аьлла. То есть со велча сан наследство цунна яла еза аьлла. Оццул чӀогӀа Жибрилс дукха дуьйцуш хилла пайхамаре: лулахочунца дика хилалахь, лулахочунца дика хилалахь, лулахочунца дика хила аьллахь цаьрга бохуш. Пайхамарна цо и дукха дуьйцуша, моьттина иза ша велча, и шен лулахочо шех бухе йисина хӀума цунна цхьа дакъа дала деза моьттуш. Оццул чӀогӀа и лулахочунца дика хила бохуш долу хӀума. Иза чӀогӀа-чӀогӀа цхьа и лулахо бохуш долу хӀума тахана дайделла ду иза. Наха и хьакхаш боху, и лардар дан а дац. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: يا أبا ذر، إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك. ХӀай Абу Зар, ахь чорпа йичи, чу жижиг тесина ахь чорпа йичи, дуккха хи тохалахь цу чорпанах боху. Дуккха хи тухий елахь и чорпа. ХӀунда? وتعاهد جيرانك, хьайн лулахошна кховдеш, церан хьоле хьожуш. Яккха хьайна йина ца Ӏаш, примерно, лулахой хьан балахь, цу хенахь къаьстина хӀора яа хӀумане хьашт ву. Тахана санна шен яа йолуш ахь йиъчи, масалан, дӀаюттур йолуш бац цу хенахь. Къе бу, хьаште бу, масалан. Иштта Абу Зарс кхечу риваятехь аьлла, пайхамар элира соьга, весет дира соьга сан халило, сан уггар уллера накъосто: إذا طبخت مرقا فأكثر ماءها. Айхьа чорпа ечу хенахь дуккха хи тохалахь, ثم انظر أهل بيت من جيرانك, цул тӀаьхьа хьажалахь хьайн гондахь болуш болу лулахой. Цаьрга хьажалахь, тӀаккха فأصبهم منها بمعروف. ТӀаккха эцу айхьа йина йолчу чорпанах царна а, нахана юккъехь лелаш болу барамца лолахь царна. Масалан, тарелка лохьахь, яй чорпа лохьахь цунна. Иштта царна хьажалахь боху цаьрга. Вай тӀом болуш йолу хан, масалан, дагайогӀийла, тахана санна дацара хьал, нах дан бепиг доцуш бара, я кхидара, лулахочо жижиг кхехкочу хенахь хьожа кхеччий самукъа долуш. ТӀаккха уьстагӀ бевлла лулахо чу воьдура, жижиг хӀума а дой, тӀаккха жижигаза бутт болуш хан хуьлура, ши бутт болуш хан хуьлура, шортта хан йолуш хан хуьлура. Ну, лулахой нехан баш-баш хуьлура. Шена хьожа а йоккхуш, хьо хьега а веш юуш верг хуьлу, тӀаккха хьожуш верг а хуьлура. Цундела иштта цхьа мацалла тӀехӀоьттина, цхьа нах, цхьа ког хетта Ӏаш боцучул хенаш, я хьуна гондахь Ӏаш миска стаг валахьа, цуьнга сих-сиха хьажа веза бусулба стаг, цунна хьоле, цунна луш. Пайхамар аьлла иштта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن», аьлла, кхузза аьлла. Ду ийман диллина ма вац аьлла. قيل: من يا رسول الله؟ аьлла, мила хӀай Делан элча, мила ву ийман ца диллинарг? الذي لا يأمن جاره بوائقه. И стаг ву иза шен лулахо маьрша витина воцуш волу шен зенах. Хьан зенах хьан лулахо маьрша вац-кх. Постоянно хьоьгара цхьа кхерамазалла яц-кх цунна, безопасность яц-кх цунна. И стаг лулахойн гӀуллакх цхьа зе деш, даим хӀинца хӀун дина кочара воккхур вара тера бохуш. И стаг ийман диллина ма вац боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта аьлла кхечу хьадисехь: «لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه», аьлла. Ялсамане чугӀур ма вац и стаг, шен лулахо шен зенах маьрша витина воцуш волу, кхерамазаллехь витина воцуш волу, безопасностехь витина воцуш волу. ТӀаккха жоьжахати вуьйла бахьана ду-кх иза. ТӀаккха доккха ду иза, лулахочун хьакъ бохуш долу хӀума дара иза. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: يا نساء المسلمات, аьлла, хӀай зударий, хӀай бусулбанийн зударий, لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسن شاة. Шуна аша луш долу сагӀа шайн лулахочунна, иза дай ма хоьтийла боху. Иза аша луш ерг уьстагӀий бухахь йолуш йолу, масала, копытами яцахь а, оццул ме хӀума яцахь а, и ца луш ма Ӏелаш боху, и кӀезиг хете. Ло иза бах хӀетте а. И хӀумма а яцара хӀара-м, хӀара хӀун далуш ю аьлла, ма Ӏелаш бах. Шаьш луш елахь, мел кӀезиг хӀума и елахь а, шуна кӀезиг хетахь, дӀало бах и сагӀа. КӀезиг хете ма Ӏелаш бах. Иштта аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا يمنع جار جاره أن يغرز خشبة في جداره. Лулахочо шен лулахочун препятствие ма йойла. Дуьхьал ма волийла иза мича хӀуманна тӀехь? Хьайн пена тӀе дечиг хилийтарна тӀехь. Хьайн пена тӀе дечиг хилийтарна тӀехь. ТӀаккха Абу ХӀурайрас олуш хилла, ша и данне дийр ма ду шуна юккъахь олуш хилла. Цо и бохург хӀун ду, масала, хьан пена бу дӀабоьлху. Иза вон важа цӀено деш хилча, хьан пенах ме хӀоьттина цӀено дойла яц цунна. Цуьнга эс тӀехула иштта дечиг йиллайта препятствовать ма де бах. Хьан тхов тӀе, масалан, хьан дечиг дӀайиллина, эцу тӀейилла меттиг ю хьан тхов тӀе, масалан. ТӀейиллайта бах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Препятствовать ма де бах. А тахана ма и дечиг йиллийтар дуьйцуш дац, шен йоцург хьаяккха веш хьежаш хуьлу, метрашка уьш нах. Жоьжахати баххал дуй, жоьжахати гӀур болуш долу хӀума ду-кх иза наха деш дерг. Дуьнен чохь и метрашка уьш. Лулахочунца иштта хила везаш вац. Иштта аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذ جاره. АллахӀаца, къематдийнаца ийман диллина волчо шен лулахочун зе ма дойла. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. АллахӀаца, къематдийнца ийман диллина верг, цо шен хьешана лерам бойла цо. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت. АллахӀаца, къематдийнца ийман диллина верг диканиг олийла я таппаьлла Ӏаддахьийла. Диканиг ала деза, Дела хьахор, диканиг хьехадар. Я дона цхьа оьшуш долу къамел дан деза, вовшан нужда йолуш долу къамел. КхидӀа долчохь таппаьлла Ӏаддахьийла. Иштта Абу Шурайхь ХузаӀис баха, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره. Иза маьӀна ду, хӀинца вай аьллачун точно иза маьӀна ду цунах, дешнаш хийцар доцург. Иштта Ӏайшата баха, ас элира Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إن لي جارين, шиъ лулахо ву сан. إلى أيهما أهدي؟ Цаьршиннаха хьанна совгӀат де ас? Дан цхьаъ ме совгӀат дац сан? ТӀаккха хьанна де ас и совгӀат? Пайхамар баха: إلى أقربهما منك بابا, хьайн неӀарца уггар улле волчунна. Хьайн неӀарца уггар улле волчунна де и совгӀат. Масала, нийса дуьхьал Ӏаш ву хьо. Хьуна совгӀат дийр ду гена Ӏаш волчунна. Вогу ду, улле Ӏаш верг хьалхаваккха вогу ду иза. Иштта и хьадисаш дара, цу хьокъехь даьхкинарш. ХӀинца цхьадолу асараш хьехор ю вай. Вай жайне чохь дацахь а. Ӏумар бин Хаттаба баха: нагахь санна стаго шен лулахо хьастош валахь, шен гергара нах хьастош валахь, шен доттагӀий хьастош и валахь а, فلا تشكوا في صلاحه. Эцу стеган дикаллах шек ма девлаш баха. Эцу стеган дикаллах, нах дукха хьолехь муха хуьлу, лулахочун даим хӀума олуш хуьлу. Иза вайна гуш хӀума ду, хезаш хӀума ду, даим и лулахочун. И даьккхина дуьйцуш ца лелахь а, цхьа Ӏотта ца Ӏуттуш ца вуьсу дуй. Иштта Ӏабдулла бин Ӏумарс баха. Цунна уьстагӀ бийнера, шен доьзална бийна уьстагӀ болуша. Цо элира: «أهديتم لجارنا اليهودي؟» Вай лулахь волу жуьгтичунна деллий аша тӀаккха цунах совгӀат аьлла. Жижиг дийна уьстагӀ бийна хьабаьхкича. Шозза а хаьттира цо. Цара элира: «Ца делла шаьш», аьлла. Пайхамар элира, элира Ибн Ӏумарс. Пайхамар элира, Ибн Ӏумарс баха, пайхамар элира, цо олучу хезира суна: «Жибрил соьга диканца весет деш, че дӀадаьлла ма дацара, суна мотталца со кхелхичи, соьх ирс оьцур ду цо», аьлла. Хьадис вай дийшина ду, хьадалар Ибн Ӏумарс. То есть и дика хилар даже кафирца, хьан лулахь волуш волу керста кафирца. Цига совгӀат деллий аша цунна? Жижигах дакъа деллий аша, аьлла Ибн Ӏумарс. Тахана лулахо кафир валахь, Бусулба хилчий ца до и цунна хьакъаш лар, кафир валахь тем более ца лардо наха. Иштта бах Ибн Ӏумара: «لقد أتى علينا زمان وما أحد أحق بديناره ودرهمه من أخيه المسلم». Цхьа хан яра боху, цхьа хан яра тхуна тӀе, динар, дирхӀам карадеъча, уггар и дала хьакъ верг тхайн бусулба ваша хетара тхуна бах. И хьакъ долу, и динар, дирхӀам кховдош. Амма хӀинца бах цо: «دينار، درهم أحب إلى أحدنا من أخيه المسلم». Тахана динар, дирхӀам вайна дукха деза бусулба вешалла. Тхо долчу хенахь иштта дацара боху, и ду сахьабаш. Шена карадеанарг дӀависий, цунна дӀадала бохуш хилла. А тахана боху Ибн Ӏумара шен замангахь. Вай замангахь боху уже сахьабаш дуккха кхелхинчул тӀаьхьа, пайхамар ваьллачул тӀаьхьа, дӀакхелхинчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ибн Ӏумарас бах, тахана шен бусулба вешалла дукха деза и динар, дирхӀам. Цо шен замангахь дуьйцуш хилча, вай замангахь хьала а вахьа а ду иза. ТабиӀин ши дуьйцуш. Пайхамар олуш хезира суна бах, кхидӀа Ибн Ӏумарс. Масане лулахо хир ву, къематдийнахь шен лулахох тасавелла, олуш: «ХӀай сан Дела, хаттахь хӀокхунга, суна юьхь-дуьхьал неӀ дӀа хӀунда къевлира цо?» аьлла. Шен диканнах со юха хӀунда туьйхира цо бохуш, масане лулахо хир ву бах Ибн Ӏумарс. Иштта пайхамар волуш хезира шена. Иштта Хьасанул Басрис бах: «ليس حسن الجوار كف الأذى عن الجار». Хьо лулахочун зе ца деш Ӏар, и дац хьуна боху тӀех дика лулахалла леладар. «ولكن حسن الجوار الصبر على الأذى من الجار». Баккъал дика лулахалла хӀун ду, хьайна зе дечу хенахь цунна зена тӀехь собаре Ӏо чекхвалар. И ду хьуна боху кхоччуш долуш долу дика лулахалла леладар. Айхьа цхьа зе цхьа а ца дар ма, и дац хьуна боху кхоччуш долу лекхар долу лулахалла. И ма хьала а вахьа дан дезаш хӀума ду. Но цо хьайна зе дечу хенахь хьо чекхвалар ду хьуна цу тӀехь бах. Цундела и дика лулахо наггахь доӀа дечу хенахь стага шена дика лулахо веха веза, шена хӀусам йоьхучу хенахь дика лулахо лолахь шена. ХӀунда аьлча лулахо вайна хаьа, хьуна уггар оьшучехь, уггар хьалха хьуна тӀекхочуш верг лулахо ву. Хьан лулахо дика валахь, хьан доьзална а паргӀат ву хьо. ТӀаккха хьан беранна паргӀат ву хьо. ХӀума велла ваьккхина стаг нисвелча паргӀат ву хьо. ХӀума тӀехӀоттийча паргӀат ву дика лулахо хилча. А вон лулахо хилча, даим сагатта дезаш хуьлу. Цундела Абу Хьамза Суккари бохуш хилла цхьа стаг. Цо шен цӀенов дӀадохка лууш хилла иза. Шен хӀусам дӀа а йоьхкина, цхьана дехьа вала лууш хилла. ХӀун доьху аьлча, 2000 доьху аьлла цо. Шен хӀуманах, шен хӀусамах 2000 доьху аьлла. ТӀаккха 2000 шен хӀусамах доьху ша аьлла цо. 2000 Абу Хьамза, цунна лулахаллахь хьо хиларна а доьху ша. Ша хьуна соседство а ю юхкуш. ТӀаккха лулахалла а ду ша хьуна духкуш, хӀусам а ю хьуна ша духкуш аьлла. А диъ гӀуллакх ю общем. Оццул ду хьуна иза аьлла. ХӀунда аьлча иза оццул чӀогӀа дика хуьлуш шен доьзал, шен уллехь болу лулахошца. Оццул чӀогӀа мах хадийна цо. И Абу Хьамзана хезначул тӀаьхьа цо цунна и 4000 дӀаделира. Шегара 4000 дӀа а делла, хьайн хӀусам цхьанний дӀа ма йохкалахь аьлла. Ша иштта цо хьастош хезча. ТӀаккха иштта волу лулахо къаста ца лаьа стага. И шен хӀусам йохкучу хенахь, 2000 хӀусамах ду хьуна, 2000 лулахаллах ду хьуна аьлла цо. Хьан лулахо мила ву хаьий хьуна аьлла. Тахана ма лулахо ахь сан кочара ваьккхачхьана скидка йийр яра хьуна бохуш, хьал тӀе дер дара. ТӀаккха иштта хӀинца кхидӀа дуьйцур ду вай, тӀаьххьара вай дакъа жима дахлур ду, коьрта долун дела. Деца-ненаца дика хилар, гергарло хӀоттор. АллахӀ Дала боху: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا». АллахӀ Далла муьтӀахь хила, Цунна Ӏибадат де, Цуьнца декъашхо ма ве, «وبالوالدين إحسانا», деца-ненаца дика хила. АллахӀ цхьаъ вар, Цуьнца декъашхо ца вар. И тавхьид ю-кх вай. Тавхьидаца хӀоьттина далийна Дала деца-ненаца дика хила. Уггар доккха хьакъ тавхьид дӀадаьллачул тӀаьхьа деца-ненаца дика хилар. «وبذي القربى واليتامى», иштта вай дийцина долу аятта дика хила гергара нахаца, миска нахаца, бо-берашца, гергара лулахочунца, хийра лулахочунца, некъаца хьан волу накъостаца, некъахочунца, иштта хьайн долахь болчаьрца. Иштта Дала боху: «واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام». Кхера АллахӀ Делах кхера. «تساءلون به», аша вовшах цунна цӀарах доьхуш волу Дела ву иза. Делан дуьхьа ло бохуш, масалан. Цу Делах кхера. «والأرحام», иштта кхера гергарлонаш хедорах. Иштта Дала хьесточу хенахь боху: «والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل». И нах бу уьш, Дала шайга хӀотта аьлла долу гергарло хӀуттуш болу. Иштта Дала боху: «ووصينا الإنسان بوالديه حسنا». Оха весет дина адаме деца-ненаца дика хила аьлла. Иштта Дала боху: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». Хьан Дала весет дина, хьан Дала фарз дина, и воцчунна Ӏибадат ма де аьлла. Тавхьид юй? «وبالوالدين إحسانا», деца-ненаца дика а хила. Деца-ненаца дика хилар сразу после тавхьида идёт. «إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل